bulan lagi yang kita akan adakan expo APK yang berbentuk virtual. Because virtual expo, okay, virtual expo pada minggu ke-10, iaitu 2 minggu selepas Hari Raya Aidilfitri. Okay, jadi kamu bersedialah ada aktiviti-aktiviti yang anda perlu buat untuk penyertaan di dalam virtual expo ini. Okay, saya minta nanti saya akan maklumkan selepas saya dapat semua detail maklumat tentang expo ini ya pada minggu ke-10 nanti akan saya bagi tahu. Okay, kita masuk ke unit ke-6 sekarang, yaitu digital marketing. Untuk hari ini, kalau tidak nampak slide bagi tahu. Okay, untuk hari ini kita masuk unit ke-6 digital marketing, di mana dalam unit ini Anda perlu memahami kegunaan digital marketing dan memahami apakah pelbagai jenis platform, bagaimana kamu buat promosi dalam platform tertentu. Okay. Dan jangan lupa pada hujung minggu ini Anda perlu hantar individual assignment. Kan? Okay. Jangan lupa tuh. Okay. Untuk unit ke-6 ini, kita akan lihat bagaimana kita menggunakan teknik yang kita belajar, yaitu AIDA teknik pada minggu lalu dalam mempromosi di dalam digital marketing platform ini. Okay. Ya, dan sebelum tahun 2000 kita memang sangat mementingkan promosi dalam newspaper, surat kabar, flyer, radio, dan TV. Inilah jenis promosi yang biasa kita guna, dan tujuan utama untuk promosi ini ialah untuk pembelian. Okay, dan biasanya promosi jenis ini ialah we call it one-way communication. Komunikasi satu arah sahaja, di mana penjual akan memberi maklumat kepada pembeli, tetapi pembeli ataupun customer, pelanggan kita tidak berpeluang untuk bertanya soalan dan sebagainya. Itulah dalam perniagaan hari ini kita sangat mementingkan feedback, yaitu apakah maklumat ataupun apakah persoalan mereka, apakah pemahaman mereka terhadap produk kita, dan kita juga pentingkan informasi. Kita coba memberi banyak informasi kepada pembeli, pelanggan kita, okay? Dan kita berharap dengan informasi dan feedback yang kita berikan ini, mereka akan membeli produk kita. So we want to give them information and allow them to give feedback, and at the same time they will purchase our product. So dalam ini, okay, kita sangat mementingkan review produk atau perkhidmatan dan sangat mementingkan penggunaan digital platform, okay, social media platform untuk menjalankan perniagaan hari ini ya. So the communication of the business today change a lot. Ini berkaitan dengan marketing channel. Oke, seterusnya kita lihat dalam konsep online community ini. Oke, kalau online community ini refers to the people we connect to using our social media platform. Okay, yaitu rakan-rakan kita dalam Facebook, okay, yang kita ataupun orang yang kita like, ataupun grup yang kita share, okay, kita like atau grup yang kita join dalam this social media platform, okay, atau dalam Facebook, Instagram, ataupun platform lain. So we have direct contact. Direct contact ini bermakna mereka yang ada hubungan dengan kita, yang kita kenal mereka. We know them face to face. Kita kenal mereka, contohnya keluarga, jiran kita, saudara kita, kawan kita, dan rakan-rakan sekerja kita. Dan secara tidak langsung melalui direct contact, kita dapat indirect contact, di mana ada kawan daripada kawan mungkin akan
masuk ke website kita ataupun dapat lihat posting kita. Mereka ini indirect. Mereka adalah mungkin kawan kepada saudara ataupun saudara kepada saudara kita dan sebagainya. And then at the same time kita ada non-context. Non-context maksudnya kita tidak kenal mereka. We don't know them. Okay, we have no direct relationship, but they are part of the community. We call it online community. Jadi online community ini boleh menjadi sangat-sangat besar. Okay, bergantung kepada bagaimana kita memperkembangkan. How do we develop our online community for our business? Okay, so online community ini termasuklah 3 kategori ini. Dan direct contact ini orang yang pertama kita kenal, dan biasanya kita mendapat indirect contact melalui direct contact. Dan kita harap juga melalui indirect contact ini kita boleh kenal juga, dapat juga non-context. Okay, inilah tujuan kita membuat promosi melalui social media ataupun digital platform. Okay, so kalau saya sudah terangkan minggu lalu, di mana idea ini perlu dibuat pengesahan sama ada idea ini sesuai atau tidak. Selepas itu kita merancang dari segi seperti marketing, pemasaran, promosi, keuangan dan sebagainya. Seterusnya kita akan membuat promosi. Okay, membuat promosi dalam internet melalui Facebook, Instagram, WhatsApp dan seterusnya. Okay, dan melalui ini kita harap pelanggan kita akan membuat pembelian. Okay, so this is the digital world. So dalam digital world yang paling penting ialah kita ada satu customer database, yaitu maklumat tentang pembeli kita. Contohnya handphone number, contohnya email. Okay. Jadi kalau ingat lagi minggu lalu kita terangkan, kita lihat apakah cara-cara untuk menarik perhatian. Okay. Ingat tuh cara menarik perhatian, contohnya berilah sampel, tunjukkan gambar, ataupun you bagi voucher diskon dan sebagainya. Ini merupakan satu cara mendapatkan customer database. Dan dengan ini barulah kita boleh buat promosi dalam menggunakan social media yang kita ada ini. Oke, jadi secara ringkasnya, semasa kita membuat jualan, okay, when we do selling, okay, biasanya dari supplier, ini traditional method atau offline, melalui supplier kepada agent atau wholesaler orang tengah, kemudian kepada retailer, penjual, kemudian barulah kepada pembeli. Ini mengambil masa yang panjang dan cost lebih tinggi, okay, because of this traditional method melalui dua pihak sebelum sampai ke pengguna. Pada hari ini, semasa kita buat perniagaan, kita juga menggunakan online platform, di mana dalam online platform ini kita boleh terus dari supplier, okay, melalui social media menjual kepada pengguna, pembeli. So, apa yang kita pentingkan ialah inilah cara dia. Dari supplier terus kepada social media, kepada pengguna. Okay. Pada masa yang sama, sebuah perniagaan yang berjaya juga mungkin ada offline dan online. Oke, jadi jangan risau, semasa kamu buat bisnis Anda, you boleh buat secara online, yaitu dengan social media. Tetapi pada masa yang sama, Anda juga boleh buat offline, di mana mungkin Anda ingin menjual kepada rakan-rakan dalam jiran kamu, rakan-rakan di daerah yang sama atau kampung kamu dan sebagainya. Offline masih boleh dijalankan, tetapi dalam kursus APK ini kami amat menggalakkan Anda menggunakan online method, cara online. Ini ialah tren yang sangat-sangat terkini, yaitu menggunakan social media untuk membuat promosi kepada pengguna. Dan
Jangan lupa pada masa yang sama jika bisnis kamu melibatkan banyak produk dan sebagainya, Anda juga boleh menjadi agent. Agent, di mana agent ini mereka boleh menjadi membantu penjual, untuk menjual, ataupun agent ini mereka hanya membantu dalam menjual saja. Perkataan dropship ini bermakna kalau saya menjalankan perniagaan dropship, maksudnya agent yang membuat perniagaan itu tidak perlu menyimpan stok. Dia tidak perlu ada tempat untuk menyimpan stok yang banyak. Apa yang dia buat ialah dia minta supplier untuk menghantar produk itu terus kepada pelanggan kita. So, sebagai seorang agent, tugas saya hanya untuk menjual. Saya hanya menjual, saya buat promosi, membuat jualan, pastikan pembeli itu mengetahui produk ini dan sebagainya. Selepas produk dijual, mungkin saya minta terus supplier hantar kepada pengguna. Yang saya dapat adalah commission untuk membuat jualan ini. Jadi dalam digital marketing business, kita boleh guna Facebook, Instagram, WhatsApp, email, website, dan SEO. Ini cara-cara yang akan saya terangkan nanti ya. Jadi, social media platform yang boleh pakai adalah social network website, ataupun blogs, micro blogs pun boleh. And media sharing. Media sharing lebih kepada seperti Instagram dan YouTube yang membolehkan Anda share media, video khasnya, dan foto. Dan messaging yaitu WhatsApp, Telegram, di mana digital platform ini termasuklah platform yang biasa kita lihat yaitu Lazada, Shopee, dan sebagainya yang biasa kita pakai. Ataupun platform seperti website, email, dan My Business, Google Site yang biasa kita pakai. Jangan lupa setiap kumpulan mesti ada social media platform Anda dan ada website Anda sudah. Memang saya mintakan minggu lalu, minggu 5, semua kumpulan mula create account masing-masing. Account sama ada dalam Facebook dan Instagram dan juga dalam website. Ini ialah keperluan untuk mempromosikan, mempunyai account khas untuk mempromosikan produk tersebut. Sebelum kita teruskan promosi, ataupun sebelum kita post promosi, ataupun soft sell, hard sell, teaser, ataupun sebelum kita mereka advertisement, kita perlu memahami siapakah pembeli. Contohnya kita mengetahui di mana pembeli, lokasi mereka. Contohnya di negara tertentu ataupun di daerah ataupun di bandar tersebut. Kemudian apakah demografi pembeli? Dari segi mungkin umur, gender, dan sebagainya. Dan customer psychography yaitu apakah ciri-ciri psikografi mereka. Contohnya pembeli yang suka kepada natural. Contohnya lah, suka kepada environment, natural environment. Ada juga pembeli yang sangat mementingkan kebersihan, seperti mereka akan membeli organic product. Contohnya, sangat mementingkan kesehatan. Mereka akan memberi suplemen untuk kesehatan mereka dan sebagainya. Jadi kita perlu tahu apakah ciri-ciri mereka ataupun apakah aktiviti yang mereka suka. Contohnya semasa mereka baca Facebook ke, baca Instagram, apakah yang aktiviti yang akan mereka selalu suka untuk lihat dan sebagainya. Dan seterusnya, apakah ciri-ciri yang mereka inginkan sebagai seorang audience, yaitu orang yang membaca komen posting kita, orang yang melihat posting kita, apakah ciri-ciri mereka. Inilah maklumat ataupun informasi yang perlu kita tahu sebelum kita create ataupun reka advertisement dan sebelum kita membuat posting dalam social
social media kita. Oke, kemudian satu lagi soalannya lah, mana satu social media lebih sesuai? Oke, mana satu social media yang lebih sesuai? Ini ialah satu digital snapshot. Oke, ada soalan. Oke, satu digital snapshot tentang internet, penggunaan internet di dunia. Boleh lihat kita di sini ya, begitu kecil kan. Oke, internet penetration di Malaysia agak baik juga lah. Kalau jangan kata tempat yang terlampau hulu seperti Sukau dan sebagainya, mungkin kelapakan tempat tertentu tidak boleh terima. Tapi untuk kebanyakan tempat yang berdekatan dengan bandar, khasnya di Semenanjung Malaysia adalah lebih baik ya. Jadi internet connection ataupun penetration ini agak tinggi di Malaysia, hampir 80 lebih peratus. Ini agak bagus. Oke, berbanding negara-negara yang lain. Oke, di mana kita lihat juga apakah device ataupun apakah produk yang mereka gunakan untuk mendapatkan informasi melalui internet. Oke, yaitu smartphone, laptop, dan tablet. Dan kita boleh lihat, kebanyakan orang coba mendapatkan maklumat pada hari ini menggunakan smartphone. Itulah semasa kita buat website, kita pastikan website yang kita sediakan itu sesuai untuk pembacaan melalui smartphone. Dan apakah media yang mereka suka? Contohnya musik. Antara media yang mereka sangat suka dan certain subscription services, mungkin video ataupun what you call AOT kind of movie dan sebagainya. Daripada sekarang kita tidak boleh pergi, tidak sesuai pergi sinema untuk tempat tertentu, tidak dapat pergi. Jadi ramai orang menggunakan subscription AOD di rumah. Oke, kemudian social media. Ini yang paling penting yang perlu kita lihat. Di mana dalam social media apa yang paling populer? Oke, YouTube paling populer, khasnya untuk video. Manakala connection berbanding Facebook dan Instagram, Facebook lebih populer di kebanyakan tempat, di kebanyakan tempat, dan adalah dalam anggaran di mana 98% daripada kita nih sudah sedang menggunakan social media. Antara social media ini ya, mereka sedang menggunakan. Jadi ini menunjukkan social media amat penting pada hari ini. Tetapi soalan saya ya tadi kan ialah mana satu social media lebih sesuai ataupun mana satu media lebih sesuai untuk memaparkan produk saya, to present my product. Lihat di sini ya. Kalau kita lihat Generation Z, yaitu zaman umur Anda lah, Generation Z ya. 97% ada menggunakan smartphone. Anda menggunakan smartphone dan yang menggunakan Facebook 77%, Instagram 75%. Maksudnya dalam golongan ini, golongan Anda, Anda lebih menumpuk kepada penggunaan Instagram. Instagram di kalangan Anda. Dan ini bermakna kalau Anda menjual produk yang target kepada rakan sebaya Anda ataupun pembeli yang pada umur ini, Anda perlu menggunakan lebih banyak promosi dalam Instagram untuk membuat promosi Anda. Kemudian penggunaan YouTube pun boleh ya, Facebook pun tiada masalah. Cuma dalam golongan ini mereka paling gemar menggunakan Instagram. Berbanding dengan Generation Y yang umur yang lebih tinggi sekitar 30-an tuh, mereka sangat suka menggunakan Facebook. Kalau target kamu untuk membuat jualannya lah kepada golongan yang antara 30 lebih ini, lebih sesuai Anda menggunakan Facebook daripada Instagram.
Manakala untuk generation X yang 40-an, 50-an tuh lebih baik kamu gunakan Facebook juga, okay? Daripada Instagram. Boleh nampak Instagram ini perlu 48% lebih kecil. Dan untuk baby boomers lebih baik kamu guna traditional method, okay? Lebih cara yang lebih tradisional. Mereka kurang suka mendapatkan maklumat dari Facebook dan Instagram, tidak begitu suka, tetapi masih boleh guna. Okay, dan kita lihat di sini ya, di warna-warni ini, bulatan ini, contohnya lihat di sini ya. Use search product online di sini, search product online. Okay, golongan yang paling suka untuk buat searching product online adalah golongan yang muda. Okay, walaupun kita lihat peratusan ini agak tinggi ya juga, tapi untuk golongan Y, golongan Z, mereka lebih suka buat searching online, dan pembelian online juga antara dua golongan ini yang penting. Walaupun generation Z pun ramai yang buat pembelian online. Okay, tetapi kita menjangkalkan di Malaysia, kalau nak buat mereka yang ingin membuat pembelian online itu biasanya ialah Gen Z, Generation Z, yaitu umur Anda, dan Generation Y yang 30-an, dan mungkin juga Generation X yang 40-an, 50-an tuh. Okay, inilah golongan yang akan menggunakan social media, okay, menggunakan internet untuk mendapat maklumat. Dan semasa kita merujuk ini, jangan lupa, sebab ini ialah global trend, okay, trend dunia. Tidak semestinya 100% sesuai dipakai di Malaysia, tetapi ini sebagai satu rujukan untuk kita lihat mana satu social media yang lebih sesuai jika kita ingin menjual kepada golongan tertentu. Oke, seterusnya perkara yang pertama yang perlu kita ambil perhatian ialah, kita perlu mempunyai satu username yang sama antara media yang berbeza. Contohnya Facebook, Instagram, website, blog. Kalau YouTube ada, semua ini mesti ada username yang sama. Okay, ini contoh APK yang kurang baik lah. Contoh yang kurang baik. Contoh yang baik di sini. Contohnya begini. Okay, menggunakan username yang sama untuk mengelakkan pembeli rasa bingung terhadap produk kita. Okay, next, semasa kita buat social media ataupun kita coba post dalam social media, ini adalah tips yang paling penting. Pertama, build up the relationship with your followers. Kita perlu ada satu connection dengan followers. Maksudnya, semasa kita buat website ataupun Facebook ataupun Instagram, selepas kita build up the website, kita tunjukkan website atau social media tu, kita perlu teruskan promosi dalam media tersebut. Kalau perniagaan itu berterusan, kita perlu teruskan, supaya mereka yang berminat boleh teruskan membeli dari kita, dan dia selalu boleh diperingati tentang brand, jenama ataupun produk kita. Yang kedua, create engaging and quality post. Sesuatu yang orang suka, so they will like and people will comment. Okay, people will like and people will comment, dan ini dipanggil quality. Okay, bagaimana kita menetapkan ini berkualiti atau tidak? Ialah lebih ramai orang like ataupun lebih ramai orang comment. Okay, jadi ataupun lebih ramai orang share, ini merupakan engagement yang kita lihat, dan ini dianggap sebagai lebih berkualiti di mata pembaca, di mata audience. Kemudian post consistently, maksudnya kita selalu ada posting. Contohnya janganlah 3 to 5 times a day, mungkin terlalu banyak kan, but 3 to 5 times a week, setiap minggu ada post, yang berterusan. Mungkin you post setiap hari Ahad, kemudian mungkin hari Rabu, kemudian hari Jumat, contohlah begitu. Setiap beberapa hari, setiap
Ahad kalau ada posting sesuatu yang tertentu lah, maklumat tertentu. And next, post consistent Instagram brand name, okay? Ataupun jenama yang lain, consistent posting dengan story yang sama. And then post at the right time. Maksudnya jangan post masa orang sangat busy, study busy, kerja tu tiada orang baca. If you post in the morning or during the lunch time or even in the evening, ialah salah satu masa yang paling sesuai untuk posting. Okay, sebab biasanya selepas dinner, selepas kita duduk diam kerja satu hari, kita nak rehat kan. Okay, inilah masa paling sesuai untuk mereka membaca social media. Okay, selepas tu sekarang kita lihat Facebook. Okay, Facebook antara social media yang paling penting untuk memaparkan produk dan perkhidmatan kita. Any business should consider advertising on Facebook. Khasnya di Malaysia, kerana Malaysia masih sangat suka menggunakan Facebook antara social media yang lain. Okay, ini ialah satu cara untuk mendapatkan online sales, getting a following around the brand, okay, create platform when customer can discuss, and when done successfully, let people spread the word about your products or quality. Inilah cara dia. So, semasa kita buat Facebook account, biasanya untuk bisnes kita akan menyediakan Facebook page. Okay, Facebook page ini khas untuk business or any non-personal purpose, bukan untuk personal purpose. Dan page ini membolehkan Anda mendapat lebih banyak like. Okay, orang boleh lihat lebih mudah. Like, semakin banyak like, semakin senang orang untuk lihat produk perkhidmatan Anda. So anyone in the FB community can be a follower of page, and anyone can create more than one page. Okay, kita boleh menyediakan banyak jenis page yang berbeza-beza. Only 3 to 5% of user fan can view this. Okay, so berbanding kalau kita guna profile ada limitation, yaitu dia hanya membenarkan 5,000 friends sahaja. Okay, tetapi page membenarkan lebih banyak like, asalkan kita boleh menggunakan cara-cara untuk menarik orang untuk like page kita. Contoh, salah satu contoh ialah orang bagi free gifts, satu free kupon ke atau satu gift yang kecil untuk mereka yang membuat like. Okay, tekan like, saya bagi free gifts or free voucher. Itulah cara dia. And then Facebook for entrepreneurs. So entrepreneur use Facebook to market their product, membuat promosi lah dengan Facebook page. Ini yang saya kata tadi. Pada masa yang sama terdapat banyak Facebook group, khasnya mulai tahun lalu, tahun di mana kita terpaksa duduk di rumah MCO. Jadi ramai orang mulakan grup untuk tujuan masing-masing. Contohnya grup untuk ibu di KK contohnya. Ini kalau Anda ingin menjual barangan yang berkaitan kepada kumpulan ini, you join grup ini dan post dalam grup ini. Oke, ada juga grup untuk sandakan, grup jualan untuk KK, grup jualan untuk dan sebagainya untuk kawasan tertentu. Ini grup yang Anda sepatutnya coba mengambil perhatian. Selepas itu, you have to build a large community. Okay? Dengan large community ini, Anda dapat menjual dengan mudah dan offer paid service for entrepreneur to do target advertising on suitable prospect. Anda boleh guna yaitu Facebook page yang advertisement tu untuk buat promosi Anda pun boleh ya. Yang oleh itu Facebook page masih sangat penting. Okay, so for Facebook marketing, you have to have your customized name, build a character behind your brand. Jadi orang ingat brand ini dan pada masa yang sama dia ingat sesuatu berkaitan dengan brand ini.
Contohnya, semasa kita lihat, apabila kita fikirkan AirAsia, kita fikirkan slogan AirAsia kan? Apabila kita teringat nama syarikat seperti DG, kita ada bayangan warna kuning. So that is a character behind the brand, behind the product. Dan frequent posting, like I say, 3 kali seminggu. Okay, plan for certain important calendar posting. Okay, and always ensure posting give value 80 to 20. Maksudnya setiap posting ada maknanya, memberi makna tertentu, memberi nilai tertentu, dan membolehkan ataupun menggalakkan seseorang membuat komen atau respon. Jadi apa yang kita lihat selalu dalam Facebook ialah tiada pertandingan, contohnya pertandingan melukis. Oke, untuk tema-tema tertentu. Contohnya yang akan datang ialah Mother Day ya, Hari Ibu. So mungkin Anda boleh buat pertandingan melukis, dan mereka yang mendapat paling banyak like akan mendapat hadiah contohnya. Dan like ini membolehkan mereka lebih banyak orang melihat produk kami. Ini salah satu caranya. And use picture and video daripada menggunakan banyak perkataan. So Facebook posting, you have feed content yang tu biasalah kita upload video and foto, and then live, okay, Facebook live. Semasa kita lihat sekarang dalam Facebook kan ramai orang buat live. Okay, semasa dalam Facebook dia jual lah, dia menerangkan produk ini, dan biasanya dia bagi tahu, okay, sekarang ada promosi, okay, promosi. Kalau Anda confirm membeli dan membayar sekarang, saya bagi promosi 20% contohnya, okay, ataupun special discount sebanyak 20% dan sebagainya untuk produk tertentu. Dan premium, Facebook Premium ialah pre-recorded video yang kamu masukkan dalam Facebook page dan Facebook Story. But stories normally 24 hours only. Okay, dia boleh guna dan Anda boleh guna like post, survey untuk buat promosi Anda. Ini yang saya katakan, buatlah post ataupun pertandingan dan sebagainya sebagai satu cara untuk menarik perhatian. Okay, kemudian how to viral your post, contohnya dia guna perkataan yang menarik perhatian. Remember the technique AIDA, AIDA. Yang penting adalah tajuk itu mesti menarik. Contohnya lah, okay. Okay, sorry untuk mereka yang berpuasa sekarang. How to unite a nation with full of racist. Come, I spend you all chicken. Contohlah begini. Jadi orang akan tertarik dengan headline ini, kemudian akan lihat. Dan seterusnya, how to increase the organic post. Organic post ialah post yang kita post dalam Facebook yang kita tidak bayar. Okay? This is not paid. Okay? Tidak dibayar. So, bagaimana kita increase? Salah satu contoh paling penting ialah join the Facebook group that relate to your business. Facebook group. Contohnya Sanakan Kini, contohnya Jom Viral Malaysia, Iklan Bisnes Malaysia, dan sebagainya. Okay, yang penting, jikalau Anda berada di KK, target customer Anda di KK. Jadi, joinlah Facebook group di KK. Okay, ramai juga Facebook group di kawasan KK ini khasnya untuk jualan. Contohnya khas yang untuk dia ada jualan untuk ibu, ada kumpulan untuk kawasan Tuaran dan sebagainya. Banyak grup tuh. And then unique content, mesti ada unique content, dan konten itu atau gambar itu menarik perhatian. Then you promote dengan kawan-kawan dulu. Okay, dengan kawan dan minta kawan tolong share. Ini yang sangat penting. Dan akhir sekali use hashtag. Walaupun tidak begitu populer dalam Facebook, boleh guna juga. Biasanya hashtag ini di dalam Instagram kan.
Jadi juga kita gunakan. Oke, minggu lalu kita atas sentuh dengan AIDA teknik. Ingat tuh, attract attention maksudnya headline tuh mesti menarik. Oke, jadi headline dia, berminat untuk perjudian ke Jepun, lain daripada yang lain. Jadi ini menarik perhatian juga, lain daripada yang lain, unik kan? Jadi lepas tu raise the interest supaya orang ada minat. Okay, dia terangkanlah apakah keunikan ini. Okay, kemudian dia bagi desire. Okay, contohnya dia boleh, you boleh guna 3 days pass kereta api berapa harga untuk berjalan, ini lebih jimat dan sebagainya. Ini dia create ada tips untuk create your desire, lebih berminat untuk pergi. Dan akhirnya call to action. Action lah. Activity yaitu dia minta you like my post, you share my post dan sebagainya. Okay, so this is a very good post. Tetapi bagi saya perkataan ini terlalu panjang. Okay, so biasanya saya minta ialah lebih ringkas, tetapi mengandungi AIDA teknik ini. Okay, you have this AIDA teknik untuk menarik perhatian. Contohnya share dalam grup, ini contoh kita share dalam grup. Dan ini ialah paid advertisement. Okay, untuk paid advertisement contoh untuk video ini, okay, saya boleh post dalam Facebook saya. Kalau saya post dalam Facebook tanpa membuat bayaran, ini dipanggil organic. Dan biasanya paling ramai yang boleh saya dapati penonton ataupun audiens ialah 4,500. Oke, jangkaan paling ramai yang boleh dapat ialah 4,500. Tetapi kalau saya membayar untuk periklanan ini, saya boleh mencapai 13,000. Okay, 13,000, 13,000 penonton ataupun views. Okay, jadi bermakna lebih ramai orang menonton video promosi saya akan mempunyai saya akan mempunyai lebih ramai pembeli. Okay, that is why you need to have more audience, and more audience means that you have more prospect customers. Jadi contohlah untuk apps ini bayar 30 ringgit untuk 2 days only. 2 hari ya 30 ringgit dan 13,000 view. So berapa hari kita nak buat posting dan bagaimana kita buat posting itu akan menentukan harga kita. Okay, berapa harga yang kita perlu bayar. Jadi biasanya dalam Facebook Ads ataupun dalam Instagram, Anda perlu ada satu budget dulu. Kita tentukan budget. Contohnya untuk syarikat ini untuk membuat promosi bulan ini, budget dia untuk membuat promosi dalam Facebook ialah 1,000 ringgit. 1,000 ringgit. Jadi bermakna Facebook akan menetapkan berapa hari dia akan membuat posting ini. Selepas itu akan hilang. Oke, dia tidak akan buat posting. Tapi posting Anda masih ada, oke? Tapi dia tidak akan membantu Anda buat promotion lagi. Tapi yang penting ialah biasanya orang mendapat buat Facebook Apps ini supaya dia boleh mendapat lebih banyak like dan share. Dan untuk tujuan build up the brand. Selepas brand itu menjadi sangat terkenal, dia boleh mendapat manfaat daripada like yang dia dapat sebelum itu. So selepas kita buat ataupun tetapkan sediakan satu Facebook page untuk bisnes kita, inilah yang perlu kita lihat. Okay, you tekan sebenarnya you pergi page dan tekan insight. Okay, when you click insight, you will get all this information here. So dia akan bagi tahu what action you did for the past. Katakan, I think this is 1 month, 30 hari ya. Okay, how many people like your page? Wah, palu satu. Okay, 26 orang. Okay, like it. Number 1 here. And then how many people recommend? How many view? Dan melalui view ini, okay, melalui view ini actually kita tahu apakah
posting saya yang diminati oleh audiens saya. Contohnya 1, 2, 3, 4, 5. Oke, besar kemungkinan saya buat 5 posting pada masa yang berbeda dalam 1 bulan ini. Jadi boleh lihatlah posting pertama mendapat banyak respon, posting yang kedua kurang. Bermakna audiens lebih suka posting pertama dan berbanding posting yang kedua. Begitu juga posting yang ketiga. Mereka lebih minat posting yang ketiga daripada posting yang kelima. Oke, dan membuat perbandingan ini kita tahulah, oke, kita perlu rujuk balik. Posting pertama saya ini mungkin gambar produk. Oke, posting yang kedua ini mungkin gambar yang lain. Dan saya boleh dengan cara ini, I can analyze what are the things that people like to see. Okay, apakah mana satu post yang lebih diminati oleh audiens saya. Okay, dan melalui ini juga page ini juga membagi tahu ini sudah reach 17,000 orang, 17,000 orang. Inilah antara masa yang paling popular post. Jadi banding ini dengan ini kita tahulah. Kita tahu post apa yang lebih diminati, dan dengan ini kita boleh buat promosi. Okay? Kita boleh menetapkan promosi untuk bulan depan. Apa yang kita perlu post lebih popular dan lebih untuk mendapat lebih banyak audience. Okay? Seterusnya, okay. Kenapa kita perlu memonitor Facebook Insights? Sudah saya bagi tahu pertama, to monitor your post, okay? To monitor your post and to check which post is the most popular. Mana satu yang paling diminati? And we arrange our next posting based on that. Okay, promotion ataupun gambar, video yang akan kita post akan bergantung kepada posting ini ya. Yang kedua ialah kita akan mengetahui bagaimana kita boleh meningkatkan traffic. Traffic maksudnya lebih orang akan melihat, menonton video kita. And then to increase the brand awareness and followers. Ini yang penting ya. Kita minta ataupun kita coba mendapatkan lebih banyak like and share. And we want to conduct research. Contoh yang saya bagi tahu. Okay, we want to know what is their behavior behind this. So, Facebook ialah satu platform di mana Anda pun boleh mendapat what you call side income lah. Okay, side income melalui Facebook. Contohnya, kalau Facebook page Anda sangat-sangat popular, then actually you can earn money by allowing advertisement in stream apps. Okay, advertisement in your in your video or after your video. Okay, before, during, or after your video. Ini satu cara. Kalau page Anda sangat-sangat popular, and advertiser will like that. Okay, advertiser dia cakap, okay, orang ini video yang disediakan oleh blogger ini sangat-sangat popular dan mereka akan buat promosi selepas video atau sebelum video Anda. Okay, ataupun fan subscription. Kadang-kala lah untuk page tertentu kamu boleh dapat subscription. Okay, for example, your best fans, okay, you will know them, okay, and you give them reward, and then you want them to subscribe your page. Ini salah satu caranya. Okay, collaborate with brand. Kamu kerjasama dengan jenama tertentu untuk membuat promosi produk. Contohnya untuk orang yang menjual pakaian, mungkin dia ada kerjasama dengan syarikat ataupun kilang tertentu, jenama tertentu untuk mempromosikan brand tertentu. Ini pun mereka boleh dapat royalty ataupun commission lah, bergantung kepada bagaimana mereka buat promosi itu, dan subscription. Okay, inilah cara kita mendapat cash or money from Facebook. Alright, how about Instagram? Instagram ini sudah saya beritahu lebih sesuai untuk pemuda generation Z seperti Anda, 20-an, antara umur 20-an. So you can see that Instagram sangat mementingkan gambar,
Okay, of course, sekarang kamu boleh tunjukkan video juga melalui Instagram, a short video clip. Then you can see contohnya Apple, they have this video clip. Okay, Lego, this is the Lego. And then Nike, and then you can see sebenarnya mereka ada tema-tema tertentu. Contohnya untuk Lego, dia lebih kepada permainan. Jadi tema dia tunjukkan kereta, dia tunjukkan something that relate to produk mereka, dan dia tunjukkan gambar kereta mungkin disebabkan dia akan menyediakan produk Lego yang berbentuk kereta untuk dijual. Oke, ini salah satu. And then Nike, manakala Nike dia sangat mementingkan contohnya lifestyle, dia tunjukkan lifestyle that you can have with my shoe, contohnya. Okay, so setiap syarikat mereka mereka buat posting tu ada tema tertentu dalam posting. And then for Instagram, remember setiap Instagram account kamu boleh tukar kepada business, Instagram for business. Dan biasanya Instagram for business ini ialah public. Okay. Tetapi biasanya satu website, satu email account baru boleh menyediakan satu account Instagram. Okay, dan tidak boleh mendapat dua orang untuk two admin for one account, cannot. Okay, mesti satu admin for one admin for everyone account. Jadi bagaimana Anda mendapat lebih banyak promotion ataupun lebih ramai followers dalam Instagram ialah melalui posting, juga gambar itu sangat penting. You track the likes and the comments and post at the suitable time and use hashtag. Yalah, Instagram ni sangat mementingkan pengguna hashtag. So, oops, salah lama. Ini saya salah, sorry ya, saya salah tekan pula. Let me look for the slide first, ya. Okay, so posting pada masa yang sama menggunakan hashtag ini antara tips-tips penting untuk membuat posting dalam Instagram. Dan untuk posting dalam Instagram, okay, jangan lupa Instagram account Anda sepatutnya Anda coba ubah kepada public account. So bagaimana ubah? Ialah tekan ini setting, okay, the circle for the setting, and then tukar di sini to public account. Then you will have Instagram for business. Okay, of course you can have Instagram for creator. Kalau tujuan Anda bukan untuk jualan, okay. But for your project, you use Instagram for business. And types of posts in Instagram, like usual, you can post video and photo. But this is normally you do it like we call it feed. Okay, you have video and poster. And Instagram now allow you to have videos like live videos like in Facebook. Seperti dalam Facebook live video di mana Anda boleh buat live podcast untuk menerangkan produk tertentu. IGTV, Instagram TV, di mana you boleh share a recorded video untuk up to 60 minutes recorded video, and stories. Story pun disappear selepas 24 jam. Dan untuk Instagram apps ada berbagai jenis. Contohnya boleh yang biasa kita kalahkan yang menggunakan gambar. Okay, you show the picture is a way of advertisement. You show the video. Okay, and also you show a collection of di sini ya, collection of advertisement. Selepas you baca ini, you can find a click or something to go to purchase, or you can have a few pictures together to create the videos, right? So of course you can have a story about your product, okay? Mendapatkan story, cerita tentang produk Anda, and then you can do a Instagram shop. And you can do something like this. This is something like what you can see biasa di contohnya di Zalora website, di mana Anda boleh menunjukkan gambar-gambar produk Anda melalui Instagram. Dan live shopping dan sebagainya. Ini contoh-contoh lah. Oke, yang pentingnya lah, selepas kita
membuat posting seperti juga dengan Facebook. Instagram juga kita boleh rujuk kepada Instagram Insight. Dan ini khas untuk business account only ya, Instagram Insight, di mana Anda boleh klik the Instagram Insight and you check the recent highlight. Contohnya you see berapa orang account yang sudah tercapai dalam tempoh 7 hari ini, berapa share yang saya ada, followers yang saya ada, kemudian berapa post saya ada, dan daripada post ini selepas ini kita lihat apakah post yang paling menarik di sini ya, account reach. Melalui ini kita lihat orang yang biasa melihat account ataupun lihat Instagram kami ialah pada hari ini, Tuesday. Ini mendapat paling banyak orang reach or view my account. Dan melalui ini kita boleh membuat jangkaan. Ini paling ramai orang lihat pada hari ini kerana saya ada buat satu posting. Saya ada post contohnya gambar atau video tertentu. Dan lihatlah di sini, sebelah sini, top posting. Mungkinlah ini yang saya post pada hari Selasa kan. Saya post ini, kemudian ramai orang lihat. Jadi maksudnya mereka suka kepada posting ini. Dan ini juga boleh memberi saya satu informasi, memberitahu kepada saya apakah posting yang mereka suka. Berbanding posting-posting yang lainnya, Anda boleh lihat posting ini mendapat lebih ramai followers and lebih ramai orang suka lihat posting saya. So that's why I am looking at this posting. And then you can see the top story, what are the stories that you post that mendapat lebih ramai peminat. TV juga kalau ada, sini dia ada jadi kosong. So content interaction, ini pun penting. Mana satu konten yang mereka paling suka? Daripada konten ini kita boleh buat rancangan apa yang kita akan post dalam minggu-minggu atau bulan-bulan yang akan datang. Tetapi untuk insight ini hanya untuk 7 hari. Jadi insight ini perlu dilihat setiap 7 hari untuk kita lihat mana satu posting yang paling popular untuk minggu tertentu. Dan kebaikan untuk Instagram ialah dia tunjukkan maklumat tentang followers. Contohnya di mana lokasi mereka, top location. Contohnya di KK. Apakah umur mereka antara ini yang paling tinggi kan 18 hingga 24 contohnya. Dan siapakah mereka? Women compared to men. Bilakah masa mereka biasa lihat? Inilah masa yang mereka aktif. Inilah maklumat yang sangat membantu. Sangat membantu kumpulan untuk membuat syarikat untuk membuat promosi ya. So how to make money in Instagram? Is to work with brand, sama dengan Facebook. Instagram juga Anda boleh work with brand tertentu untuk buat membolehkan mereka buat promosi dalam Instagram account Anda. Or become affiliates, maksudnya seperti agent, membantu membuat jualan, mendapat commission dari jualan tersebut. Online shop, membuka online shop dan jual foto. Ini salah satu caranya. Anda boleh mengambil banyak foto, gambar foto, selepas itu Anda boleh menjual foto Anda. Kalau foto Anda mendapat banyak ramai peminat. Ini caranya. Sebelum kita teruskan ke topik ini, coba saya lihat untuk dalam chat room ada satu soalan dari Siti Aisyah tadi. Can we use filter for our group promotion, friendly and video individual? Filter maksudnya berbagai jenis video editing atau foto editing yang teknik yang Anda mau gunakan, itu maksudnya. Sudah saya bagi tahu untuk yang group promotion ke individual assignment, Anda boleh guna berbagai jenis editing method lah. Anda boleh guna video editing software untuk buat edit.
video Anda ataupun foto Anda, apa-apa cara pun boleh. Oke, asalkan gambar tersebut adalah gambar yang original yang Anda ambil sendiri. Oke, bukan gambar yang Anda ambil dari internet. Itu yang sangat dipentingkan. Oke, kita teruskan dengan WhatsApp and Telegram communication. Untuk WhatsApp and Telegram communication, jangan lupa WhatsApp dan Telegram ini lebih kepada satu cara berhubung. So this is a way of communication. Okay, and communication is very important because apa tujuannya kita membuat komunikasi? Ialah kita untuk mengetahui siapakah pembeli pelanggan Anda. Okay, what are the descriptives? You boleh buat penerangan tentang jualan Anda, yaitu Anda boleh buat soft sell or hard sell melalui WhatsApp atau Telegram, and Anda boleh membuat suggestive selling, memberi cadangan kepada mereka untuk memberi barangan tertentu. Jadi untuk WhatsApp and Telegram, dia juga sangat penting membantu membuild up rapport ataupun memperkenalkan jenama tertentu. Membolehkan Anda dapat berhubung dengan pembeli, memberi jawaban kepada pembeli. Kalau pembeli ada soalan ditanya, kita boleh beri jawaban, kita boleh persuade them, persuade them ialah menggalakkan mereka untuk memberi, memberi informasi, dan juga menggalakkan mereka memberi lebih banyak, upsell. Upsell maksudnya kita coba untuk menjual lebih banyak, dengan pembeli yang sama. So when we look at WhatsApp and Telegram, ingat tuh WhatsApp biasanya kita boleh buat dengan grup, tapi individual private message pun sangat penting. Jadi semasa kita sediakan WhatsApp, ini Anda perlu sediakan satu business profile with the information. Tunjuk di maklumat WhatsApp itu. Di mana kalau ada grup ataupun informasi individu, Anda terangkanlah, ataupun Anda tulis nama syarikat dalam WhatsApp itu. And create a catalog. Yang paling biasa kita pakai dengan WhatsApp ialah kita tunjukkan gambar dan catalog. And then, mengapa guna WhatsApp? Karena dia membolehkan kita menjawab dan mendapat order pada masa yang cepat. And set an away message. And then you need something that automated message that you can send to them. Contohnya, you are busy, then you let people know, I am busy now, can you call back later? Or I am busy now, I will call you after, let's say 3 o'clock. Selepas jam 3 saya ada masa, saya akan call you back. Something like this. And then Telegram channel, it can be public or private, dan boleh memberi banyak maklumat, informasi, foto dan video. Dan yang kebaikan untuk Telegram ialah dia lebih selamat dari segi penghantaran maklumat dan sebagainya. Tetapi setakat inilah di Malaysia masih WhatsApp lebih popular berbanding dengan Telegram. Seterusnya kita lihat website. Jangan lupa website ini mesti Anda sediakan untuk setiap kumpulan. Website ini boleh jadi website yang bertujuan informatif, yaitu Anda memberi maklumat tentang produk, tentang syarikat Anda dengan website ini. Dan Anda pun boleh menjadikan website sebagai satu e-commerce platform. Yaitu satu platform yang Anda boleh terus menjual atau membeli melalui platform ini. Dan untuk website sudah saya terangkan Wix, salah satu cara untuk membuat website dengan cara yang sangat cepat. Untuk mereka yang sangat hebat untuk membuat designing whatever, banyak lagi platform yang Anda boleh guna. You can explore that. Kemudian Google Business Site. Google Business Site ini adalah website yang kita boleh guna untuk
sediakan website syarikat, dan profile ini melalui profile ini kita boleh create a link lah with Google Maps and Google Search, lebih mudah. Dan lihat dalam Google ini, sekarang Google pun pandai coba mendapat keuntungan dari peniaga. Jadi apa yang mereka sediakan ialah advertisement. Ada perkataan ADS, maksudnya advertisement. Ini semua dibayar oleh syarikat yang berkenaan. Contohnya bisnisku ini, dia membayar untuk advertisement. Selepas dia membayar advertisement ini apps ini akan muncul pada muka surat depan pertama di paling atas. Biasanya dia tunjukkan di muka surat pertama dan paling atas. Dan ini bermakna, biasanya kita lihatkan semasa kita buat searching, biasanya kita akan lihat page yang pertama. Itulah sebabnya ini biasanya disimpan on the first page. Dan berapa cost juga bergantung berapa lama kita nak buat promosi, dan untuk target customer siapa yang kita nak buat promosi tersebut. So kita boleh juga menggunakan Google website ataupun website ini untuk mendapatkan bayaran ataupun mendapat jualan. Contohnya kita buat affiliate marketing, kita tolong buat promosi sahaja. Kita tolong promosi dan kita minta buyers untuk create the advertisement. Kalau purchase, ada purchase, kalau buyers membuat pembelian, jadi Anda akan dibayar commission. Ini biasanya sesuai untuk website atau blog yang sangat popular. Untuk broker, mereka antara broker yang terkenal di Malaysia kan, mereka boleh buat ini ya. Jadi mereka membenarkan syarikat yang lain untuk buat promosi di website mereka, dan mereka akan dibayar untuk promosi tersebut. Asalkan ada pembelian, mereka akan dibayar. Pada masa yang sama, mereka boleh buat dropshipping. Jadi mereka akan buat promosi itu. Promosi itu, selepas mendapat order, mereka akan memberitahu penjual untuk menjual directly ataupun hantar directly terus kepada pembeli. This is what we call dropshipper. Dropship marketing. Tanpa perlu mengambil ataupun menyimpan stok. Inilah cara yang biasa kita pakai sekarang. Seterusnya kita lihat kepada SEO marketing. SEO stands for Search Engine, Search Engine Optimization. Kalau saya cakap Search Engine, tahu kan Search Engine refers to, bagi tahu jawaban saya kepada saya. Search Engine, apa yang biasa kamu guna? Search Engine. Dalam chat contohnya, yang biasa kamu pakai sekarang. Google Search. Siapa tuh? Sorry, Google? Google Search. Google Search, yes, Google Search. Yahoo. Siapa lagi? Apa lagi? Selain Google, semua orang pakai Google saja. Banyak lagi. Contohnya Anda boleh guna Firefox, Anda boleh juga guna Yahoo, Yahoo Search pun boleh. Banyak search engine. Walaupun kita lebih ramai di antara kita yang biasa Google kan, tapi banyak pilihan kan. So one way to make sure our product get more people to see us, lebih ramai orang lihat produk kita, ialah kita pastikan semasa orang ataupun pembeli ingin membuat pembelian mereka, semasa mereka buat searching dalam internet, nama syarikat ini akan muncul pada muka surat pertama, di depan. Kita coba menggunakan cara ini untuk memastikan produk kami akan muncul semasa di search itu pada muka surat pertama. Apa yang kita buat ialah kita guna search engine optimization. So search engine optimization is one of the way to optimize what you do on your website. Jadi apa yang kita perlu ambil perhatian ialah keywords, perkataan yang kita guna. Kita boleh guna content,
Dan layout semua ini untuk memastikan website kita di dalam search engine khasnya muka surat pertama. So you have to use this because you want to position your company's product or service or website at the top of the search list. Semasa kita buat searching dalam Google, kita nampak syarikat itu kan, itu yang biasanya kita akan rujuk page pertama saja. Itulah tujuannya kita nak syarikat kami muncul di page pertama. So SEO will optimize the search result organically without paying. Tak payah tidak perlu kita buat ataupun pembeli penjual untuk membuat pembayaran. We do not need to pay. But how? First is why SEO? Mengapa kita menggunakan SEO? Kita untuk memastikan idea kita sesuai untuk produk tersebut, untuk pasaran tersebut, untuk pembeli, increase the brand awareness. Jadi biasanya kita buat searching, kita akan dapat lihat nama syarikat dan produk tersebut. Jadi nama-nama tersebut akan memberi kita lebih awareness dan only know, syarikat ini akan menjual produk tersebut. Analyze strategi yang mana yang lebih sesuai. Gather customer information and traffic yang paling penting. Maksudnya lebih banyak orang akan lihat website kami. So how to do it with search engine is first we look for Google Trends. Google Trends untuk mendapatkan maklumat tentang apakah keyword yang boleh kita pakai. Jadi contoh ini, you klik Google Trends, Google Trend, then you search produk tertentu. Contohnya ini produk apa produk? Hijab. Kita akan tag produk ini hijab, and then kita lihatlah bila produk ini mendapat lebih banyak search. Ini kalis di bawah, kalis melintang di bawah mewakili masa. Contohnya masa tertentu boleh nampak lebih banyak search. Mungkin hijab ini lebih popular antara masa sebelum raya, sebelum masa-masa tertentu. Jadi kita boleh tahu bilakah masa produk ini menjadi lebih popular. Ini contoh pertama. Yang contoh kedua ialah dalam Google Trend ini, dia membolehkan kita membuat perbandingan hijab dengan perkataan yang berkaitan, contohnya tudung, jubah dan sebagainya. Jadi tudung ini berwarna merah, bermakna orang lebih suka membuat searching dengan perkataan tudung daripada hijab atau jubah, perkataan yang lain. So this is the term that people use to search. Dan kita boleh lihat ini bila masa paling popular searching, mungkin ada sebab tertentu. Mungkin ini masanya sebelum hari raya dan sebagainya. Orang searching sebab dia ingin buat pemberian untuk hari raya yang akan datang dan sebagainya. Dan pada masa yang sama kita boleh lihat di mana lokasi orang yang membuat searching. Contohnya di Terengganu. Kalau kita klik region, dia akan keluar contohnya daerah ataupun negeri. Jadi Terengganu yang paling popular, ramai orang spot searching dalam internet, diikuti dengan tempat-tempat lain. Ataupun city, you klik city, bandar mana satu yang paling popular? Bandar Baru Pangi ini Selangor nih, dan tempat-tempat yang lain. Jadi semua ini maklumat memberitahu kita peperangan ini dicari-cari di mana? Dicari-cari di Terengganu, mungkin di Selangor dan tempat-tempat tertentu. Dan boleh nampak titik-titik ini, titik yang lebih besar nih memberitahu lebih banyak pemberian ataupun searching yang dibuat di sana. Inilah tempat yang ada market mungkin sebabnya mereka susah nak cari tudung yang cantik. Itulah sebabnya lebih ramai orang suka buat searching dalam internet. Kita boleh target jualan kita di kawasan tertentu. Seterusnya,
Dia juga boleh ada searching yang lain. Anda boleh buat perbandingan di sini. Okay. Dalam Google, selain Google Trend, Google ada juga dipanggil Google Keyword Planner. Keyword Planner ini khas untuk Google Business Account sahaja. Okay, kalau tiada Google Business Account, Anda tidak boleh buat Keyword Planner. Keyword Planner ialah membandingkan mana satu keyword yang lebih sesuai yang biasa digunakan oleh orang untuk membuat searching. Okay, contohnya ini produk apa nih ya? Minyak zaitun, produk minyak zaitun. Okay, dia lebih banyak dibuat searching antara masa ini, okay, kemudian turun, kemudian masa ini dan sebagainya. Jadi ini boleh dibuat perbandingan. Oke, tetapi untuk mereka yang tiada keyword planner, untuk mereka yang tiada keyword planner, apa kita boleh buat ialah we use keyword tool yang free dalam internet. Ini salah satu contohnya dari WordStream, ialah satu keyword tool yang free. Ini website dia. Dia begini, dan tak perlu Anda login pun boleh searching. Ini contohnya saya search baju kurung. Okay, kemudian industri boleh dipilih, lokasi contohnya di Malaysia. Jadi dia akan tunjukkan perkataan yang berkaitan dengan kurung ini. Contohnya baju raya. Okay, ini searching paling tinggi, bukan paling tinggi, 6.600, agak tinggi juga. Jadi cost untuk mendapat perhatian ialah 20 sen. Oke, pertandingan rendah, maksudnya tidak ramai orang guna perkataan baju raya dalam promosi mereka. Oke, berbanding baju raya 2021. Oke, sebab ini saya buat paru-paru ini ya, example ini saya buat paru-paru. So, you boleh nampak baju raya 2021 sangat tinggi, searching 9.000 lebih. Jadi cost untuk setiap searching akan menjatuh kepada 10 sen. Dan competition rendah. Oke, ini menunjukkan bahwa untuk tempo masa ini ya, sebelum raya bulan puasa ini, inilah perkataan yang biasa orang pakai untuk buat searching. Jadi jika saya ingin menjual baju kurung pada masa ini, adalah baiknya saya menggunakan perkataannya tuh baju raya 2021 ini, perkataan ini untuk buat promosi saya dalam Facebook ke, dalam WhatsApp ke, dalam Instagram saya, khasnya dalam website saya. Okay? Ini perkataan yang paling sesuai saya pakai sekarang untuk mendapat promosi. Okay? Dan salah satu sebab utama ialah searching yang high dan competition yang low. Okay? Memang saya boleh guna perkataan lain lah, tapi baju raya ini yang paling banyak searching. Okay? Melalui keyword tool ini, kita boleh tentukan apa perkataan yang saya boleh simpan dalam promosi saya. Okay? Promosi Facebook ke, promosi Instagram atau website saya. Sebab orang mungkin pada masa tertentu saya cari produk tertentu. Okay? Contohnya lah, sebelum hari raya saya cari baju raya. Inilah perkataannya sesuai untuk tempo ini. Selepas itu mungkin selepas hari raya mungkin perkataan ini kurang sesuai. Jadi guna keyword itu ini untuk cari perkataan lain yang lebih sesuai untuk produk saya. Okay? Ini boleh dipakai setiap kali kita membuat promosi yang berbeda. Okay, so the next thing is e-commerce. Okay, e-commerce. Dalam e-commerce biasa kita lihatlah seperti Lazada, seperti Shopee. Ya, di Malaysia nih Shopee antara yang paling biasa kita pakai, mungkin disebabkan kos penghantaran yang lebih murah dan banyak pilihan di dalam Shopee. Okay, so Anda boleh lihat, okay, traffic dia sangat-sangat tinggi, ya, hampir 38.000. Berbanding Lazada hanya separuh.
Jadi kalau saya terpaksa pilih salah satu website e-commerce yang paling sesuai, mungkin saya pilih Shopee lah. Sebab ramai orang lihat Shopee. Tetapi pada masa yang sama mungkin dalam Shopee ini terlampau ramai atau terlampau tinggi persaingan di dalamnya. Kerana ada ramai peniaga yang lain untuk juga menjual di dalam Shopee. Okay, itulah saya perlu fikir juga lah kalau saya pakai Shopee, bagaimana dengan persaingan, bagaimana dengan tema-tema untuk Shopee ini berbanding dengan Lazada. Oke, seterusnya tips to do business dalam e-commerce platform yang yaitu biasanya kita coba menyediakan produk yang sangat berbeza, offer variety product range, offer trending items. Okay, trend kita mesti ikut trend. Okay, ikut trend. Contohnya trend sekarang ialah persediaan untuk hari raya. Jadi apa produk yang kita boleh jual? Okay, selepas tu kita bagilah peluang cara pembayaran yang berbeza, and then guna keywords. Keywords inilah seperti yang saya tunjukkan tadi. Keywords yang orang berminat untuk lihat. Contohnya, selain perkataan khas untuk produk, kita guna perkataan seperti limited stock, ready stock, limited edition, unique, special, dan sebagainya. Yang akan menarik perhatian orang untuk terus melihat produk kami. Okay, and maintain good rating of your business profile and products. Rating itu penting kan? Kerana setiap produk ada rating review kan? Dan kita coba memastikan rating itu jangan menjadi terlampau teruk. Positive and negative comments must be addressed. Maksudnya kalau ada positive comment, kita cakap terima kasih dan sebagainya. If there are negative comments, we have to try to answer that. Kita coba jawab. Okay, kita coba memahami kenapa ada negative comment. Adakah boleh saya buat sesuatu untuk memperbaiki kataan tersebut, okay? Memperbaiki comments tersebut. Contohnya kalau dia komplain produk itu rosak, bolehkah saya memberi barang gantian kepada dia dan sebagainya, offer voucher dan sebagainya, and follow the campaigns. Contohnya campaign November 11, okay? Double 11 campaign. Kemudian ada campaign like Mother's Day campaign, Father Day campaign dan sebagainya. Semua campaign ini akan menarik pembeli untuk lihat produk Anda. Selepas itu barulah pembelian akan berlaku. Okay, last ialah email. Untuk email, jangan lupa email, this is free. Tetapi yang penting untuk email ialah kita mesti ada database untuk customers. Jadi balik kepada apa yang Anda belajar minggu lalu. Okay, last week you learn about how to attract using lead magnet. Okay, lead magnet. So semasa menggunakan lead magnet, Anda coba menarik perhatian dengan memberi sampel, free voucher, free coupon, ataupun menunjukkan produk yang dengan cara yang berbeza-beza. Dan pada masa yang sama, you dapatkan details ataupun maklumat pembeli. Okay, so you get their informations like their handphone and emails. Asalnya email untuk email marketing. So selepas itu barulah kita boleh buat marketing promotion, give them product information, and even allow them to have membership or subscription. This, especially membership and subscription, are our potential customers. Mereka ada banyak kemungkinan akan membeli produk kami. Dan untuk email marketing jangan lupa untuk setiap email kita guna AIDA teknik juga. We must have interesting heading, kemudian create intention, create interest, create desire, and call to action. Tapi untuk email call to action boleh di tengah-tengah seperti pop up, okay, pop up yang muncul sendiri, sidebar di sebelah, di bawah, after the content or the footer. So we can have many call to action in the email. Okay? Tetapi berhati-hati. Kalau terlampau banyak call to action, orang pun tidak suka terhadap our ways of doing.
And then for email, sometimes saya rasa terlampau banyak email yang masuk ke email saya. Biasanya saya delete saja tanpa melihat email tersebut. So how we send the email, how often should we send the email, juga satu soalan yang kita perlu tanya. And so ini contoh lah, similar to website, okay, site, content, footer dan sebagainya. So itu saja untuk this way. Any questions? Ada soalan tak? Untuk khasnya individual assignment, ada ramai orang tanya saya. So if you have question, tolong tanya sekarang. Untuk individual assignment, tolong hantar link sahaja ke dalam Google Form yang saya sediakan. Okay? Ke Google Form Google Form itu Anda boleh cari di Google Classroom. Ada soalan? Ya. Oke, Google Classroom saya sekarang ada 66 orang. Maksudnya lebih kurang 10 orang lagi belum pernah register atau belum pernah masuk Google Classroom saya. Oke, so ini Google Classroom link saya. Untuk mereka yang belum pernah masuk Google Classroom saya, tolong guna link ini Google Classroom saya untuk masuk ke Google Classroom saya khas untuk section ini ya. Dan di dalam Google Classroom, you carilah Google classwork. Okay, you click classwork and click in look for individual assignment. Okay, di bawah tuh Anda boleh lihat lah. Dalam individual assignment tuh ada satu saja link dia. Okay, individual assignment satu link yaitu content creation. Klik di sana. Okay, untuk mereka yang masih confused, ini dia. Okay, ada soalan kamu tanya tentang your assignment? So far tiada, doktor. Oke, bagus. Saya ada soalan. Ya, oke. Kalau tiada soalan, kita berhenti di sinilah. Oke kan? Serasa oke kan? Oke, sebelum saya berhenti, let me stop presenting. Saya mau ambil satu gambar saja, group foto saja tuh. Oke, pasang kamera. Okay, for those who can on your camera, just we take a simple group photo lah. Apa lagi ya? Ini bukti kehadiran juga tuh. Oke, untuk mereka yang lambat masuk tuh jangan lupa Anda perlu isi kehadiran. Isi kehadiran masing-masing Terus selalu saya dapati kehadiran saya untuk section ini tak tahu kenapa tak pernah jadi full. Oke, saya rasa masalahnya ialah ada di antara Anda yang lupa fill in your attendance. Oke, so itu masalahnya. Oke, itu saja lah kan. Oke, thank you very much. Terima kasih ya. Ada orang ya, saya lihat. Link attendance sekejap. Link attendance. Okay.
Oke. Ini link attendance. Tolong isi sekarang. Thank you Oke. Oke. Nampak sudah kan? Oke. Link attendance dan Google Classroom link semua boleh nampak Oke. Thank you very much. Thank you for attending the class today. Untuk Muslim, selamat berpuasa. Oke, kita akan ada maklumat tentang Virtual Expo nanti. Nanti saya akan share lah melalui WhatsApp group. Oke, thank you. Thank you. Thank you. I will stop. Ya, sama-sama. I'll stop here.